Shalom. Mari kita persiapkan hati kita pagi ini untuk beribadah kepada Tuhan. Mari kita datang dengan hati yang bersyukur, hati yang rindu, hati yang haus untuk memuji menyembah Tuhan pagi ini. Naikkan doa-doamu kepada Tuhan. Sebelum kita memuji, sebelum kita menyanyi bagi Tuhan pagi ini, naikkan doa pengampunan. Sebab Allah yang kita sembah, Allah yang kudus. Dan tanpa kekudusan, kita tidak akan dapat merasakan hadirat Tuhan pagi ini. Naikkan doa pengampunan kepada Tuhan. Datanglah secara pribadi kepada Tuhan pagi ini. Dan juga jika ada dosa sesama kita, berikan pengampunan, berikan pelepasan, agar kita bebas masuk dalam hadirat Tuhan pagi ini dengan tidak ada suatu rintangan, dengan tidak ada suatu halangan. Haleluya. Terima kasih Yesus, Engkau Allah kami yang setia. Terpujilah namamu, mulialah Engkau. Haleluya. Mari angkat hatimu kepada Tuhan. Tinggikan, agungkanlah nama Yesus. Haleluya. Ajaib dan perkasa. Terima kasih buat segala kebaikan-Mu Yesus. Kasih setiamu yang tidak pernah berkesudahan dalam hidupku. Terpujilah namamu, mulialah Engkau Yesus. Haleluya. Segala pujian. Haleluya. Ku angkat hatiku menyembah-Mu Yesus. Sebab Engkaulah yang layak disembah, Allah yang hidup, Allah yang ajaib, Allah yang perkasa, Raja di atas segala raja. Haleluya. Terima kasih Bapa. Ajaib Kau. Kami siap untuk menaikkan sorak-sorai Bapa pagi ini. Haleluya. Di dalam nama Yesus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Mari kita bangkit berdiri dan kita katakan soraklah haleluya. Sorak haleluya. Puji Yesus Raja mulia. Sorak haleluya. Puji Yesus Raja mulia. Sorak haleluya. Puji Yesus Raja mulia. Sekali lagi katakan sorak haleluya. Puji Yesus Raja mulia. Diberkati yang datang dalam namanya. Puji kebesarannya. Diberkati yang datang dalam namanya. Hosana Sang Raja. Angkat suara puji Dia, besarkan namanya. Tinggikan, agungkan Dia, Raja segala raja. Sorak haleluya. Sorak haleluya. Puji Yesus Raja mulia. Sorak haleluya. Puji Yesus Raja mulia. Sorak haleluya. Puji Yesus Raja mulia. Sekali lagi sorak haleluya. Sorak haleluya. Puji Yesus Raja mulia. Diberkati yang datang dalam namanya. Puji kebesarannya. Diberkati yang datang dalam namanya. Hosana Sang Raja. Angkat suara puji Dia,
besarkan namanya, tinggikan agungkan Dia, Raja segala raja. Angkat suara puji Dia, angkat suara puji Dia, besarkan namanya, tinggikan agungkan Dia, Raja segala raja. Angkat suara puji Dia, angkat suara puji Dia, besarkan namanya, tinggikan agungkan Dia, Raja segala raja. Raja segala raja, Raja segala raja. Hari ini harinya Tuhan, hari ini harinya Tuhan, ku bersuka di dalam Tuhan. Hari ini harinya Tuhan, ku bersuka di dalam Tuhan. Bersuka di dalam Tuhan, bersuka di dalam Tuhan. Rayakan kehadiran Tuhan, sebab Dia yang layak dipuji. Rayakan kehadiran Tuhan, sebab Dia yang layak dipuji. Bersuka di dalam Tuhan, bersuka di dalam Tuhan. Bersuka, bersuka di dalam Tuhan. Katakan hari ini sekali lagi, hari ini harinya Tuhan, ku bersuka di dalam Tuhan. Hari ini harinya Tuhan, ku bersuka di dalam Tuhan. Bersuka di dalam Tuhan, bersuka di dalam Tuhan. Rayakan, rayakan kehadiran Tuhan, sebab Dia yang layak dipuji. Rayakan dalam hadirat Tuhan, sebab Dia yang layak dipuji. Bersuka di dalam Tuhan, bersuka di dalam Tuhan. Bersuka di dalam Tuhan, bersuka di dalam Tuhan, bersuka di dalam Tuhan. Kali terakhir katakan, bersuka di dalam Tuhan, bersuka di dalam Tuhan, bersuka. Haleluya, Haleluya. haleluya. Terima kasih buat hadirat-Mu Yesus, Jesus. Haleluya. Bagimu Tuhan, Kami terus mau meninggikan Engkau Yesus. Yesus. Haleluya. Terima kasih. Yesus Tuhan ditinggikan, dimuliakan dan naik ke surga. Dia berikan Roh Kudus-Nya, menguatkan dan menolong selalu. Sungguh rindu bersekutu denganmu selamanya. Mari kita katakan sama-sama pujian ini. Yesus Tuhan ditinggikan, dimuliakan dan naik ke surga. Dia berikan Roh Kudus-Nya, menguatkan dan menolong selalu. Sungguh ku rindu bersekutu denganmu
sembah Dia. Allah Roh Kudus, jamah hatiku dengan urapanmu, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Katakan Allah Roh Kudus, Allah Roh Kudus, jamah hatiku dengan urapanmu, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu, tinggal di hadiratmu, tinggal di hadiratmu. Inilah kerinduan kami Yesus, mau menikmati hadiratmu. Sebab dalam hadiratmu kami dipulihkan, dalam hadiratmu kami dikuatkan. Haleluya, terpujilah namamu Yesus. Terima kasih buat hadiratmu. Haleluya Yesus. Hadiratmu membawa kesembuhan bagiku. Hadiratmu membawa kesembuhan. Hadiratmu Yesus, hadiratmu membawa kesembuhan bagiku. Hadiratmu membawa kesembuhan. Pujian ini merupakan doa kita kepada Tuhan. Bapa, pegang tanganku. Bapa, ku rindu selalu berada dekatmu, melihat senyummu. Bapa, ku mengasihimu. Sekali lagi lebih sungguh-sungguh. Bapa, pegang tanganku. Bapa, ku rindu selalu berada dekatmu, melihat senyummu. Bapa, ku mengasihi hadiratmu Yesus. Hadiratmu membawa kesembuhan bagiku. Hadiratmu membawa kesembuhan. Hadiratmu membawa kesembuhan
kasih Tuhan. Sebab Engkau menghulurkan tangan-Mu dan berkata, marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat. Aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Pikul laku yang kupasang dan belajarlah kepadaku, karena aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Terima kasih Yesus. Haleluya. Hatiku percaya, hatiku percaya, hatiku percaya, selalu ku percaya. Yang percaya sembah Dia. Hatiku percaya, hatiku percaya, hatiku percaya, selalu ku percaya. Mari sembah nama Yesus. Hatiku percaya, hatiku percaya, hatiku percaya, selalu ku percaya. Katakan kali terakhir. Hatiku percaya, hatiku percaya, hatiku percaya, selalu ku percaya, selalu ku percaya, selalu ku percaya, selalu ku percaya. Haleluya, haleluya. Hati kami percaya Yesus. Engkaulah sumber kekuatan kami, Engkaulah sumber pertolongan kami, keselamatan kami. Terpujilah nama-Mu, mulialah Engkau Yesus. Segala pujian, segala hormat, segala kemuliaan hanya bagi nama Yesus. Nama di atas segala nama. Hati kami percaya, percaya. Yes, glory. Haleluya. Haleluya, terima kasih Tuhan Yesus. Sebab Engkau bertakhta dan bersemayam di atas pujian umat-Mu. Segala pujian, segala hormat hanya bagi-Mu Yesus. Bapa, dan kami siap untuk mendengarkan kebenaran firman-Mu sebentar lagi. Tuhan, Engkau mau mengurapi kami semua Tuhan yang mendengar, supaya firman-Mu menjadi rema dalam hidup kami. Terima kasih Bapa. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Amen. Shalom dan selamat pagi. Bersyukur pagi ini kita dapat terus merenungkan firman Tuhan bersama-sama ya. Okey, satu siri khotbah mengenai ciri-ciri kehidupan kerajaan Tuhan, Kingdom Life, telah bermula 2 minggu yang lalu. Minggu yang pertama ialah hidup dalam kekudusan. Minggu kedua ialah hidup dalam kepenuhan roh. Dan minggu ini temanya adalah hidup dalam kesetiaan. Okey, kalau kita lihat kesetiaan di dalam bahasa Ibrani ya, bermaksudnya orang yang boleh dipercayai. Orang yang jujur dan juga orang yang boleh kita bergantung, bersandar. Dan kalau kita lihat ya, kesetiaan, seorang yang setia. Siapa yang tidak suka seorang yang setia? Ya, seorang suami yang setia, seorang isteri yang setia, seorang anak yang setia,
murid yang setia dan juga pekerja yang setia. Saya rasa setiap kita menyukai orang yang setia. Dan juga kita lihat kesetiaan adalah salah satu daripada 9 buah roh di dalam Galatia 5:22. Dan kita tahu bahawa kesetiaan adalah satu kualitas yang dikagumi, kualitas yang baik. Dan Tuhan juga rindu kita menjadi umatnya yang setia. Ini kerana terlebih dahulu Tuhan adalah setia. Kalau kita lihat di dalam buku Alkitab, ya, di sepanjang buku Alkitab, daripada Perjanjian Baru sampai Perjanjian Lama, kita dapat melihat kesetiaan Tuhan yang tidak pernah gagal. Kalau kita lihat dalam buku Mazmur, Raja Daud banyak menyatakan kesetiaan Tuhan dalam kehidupan dia. Bagaimana Tuhan memimpin dia, bagaimana Tuhan melindungi dia daripada musuh-musuhnya. Dan pagi ini ya, kita juga akan terus melihatkan ya kesetiaan Tuhan. Ya, seperti saya kata, Tuhan rindukan kita umatnya hidup di dalam kesetiaan. Tetapi terlebih dahulu kita tahu bahawa Tuhan adalah Tuhan yang setia. Okay, salah satu ya kesetiaan kita boleh lihat ya di dalam bagaimana Tuhan memimpin umat Israel ya keluar daripada tanah Mesir ke tanah perjanjian. Dan kita melihat ya bagaimana Tuhan mendengar seruan ya penderitaan yang sedang dihadapi oleh umat Israel di Mesir. Dan dengan itu Tuhan memimpin mereka keluar daripada tanah Mesir ke tanah perjanjian. Dan diketuai oleh Musa pada waktu itu ya. Dan dalam perjalanannya ya kita banyak melihat bagaimana Tuhan dengan setia memimpin mereka. Seperti dikatakan ya roti ya jatuh daripada langit ya setiap hari, adanya tiang awan dan tiang api yang selalu menyertai mereka. Kita boleh lihat daripada Keluaran ya, Keluaran bab 14 ya, ayat 19 ya dikatakan di sini ya, dengan tidak beralih ya tiang awan itu tetap ada pada siang hari dan tiang api pada waktu malam di depan bangsa itu. Di dalam buku Keluaran di mana ya Tuhan telah memimpin ya orang Israel keluar daripada tanah Mesir ke tanah perjanjian. Dan dikata di sini ya tidak beralih. Maksudnya menunjukkan kesetiaan Tuhan. Tidak beralih maksudnya setiap hari tiang awan itu dan tiang api tetap ada bersama dengan mereka. Tuhan tetap menunjukkan kesetiaan kepada umat Israel walaupun ya banyak kali seringkali kita melihat bagaimana umat Israel ya sentiasa ya melukakan hati Tuhan, ya menggagalkan dia tu. Dan tetapi akhirnya kita lihat bagaimana ya mereka yang beriman, yang berpegang kepada janji Tuhan, mereka memasuki tanah perjanjian. Dan ini semua kerana kesetiaan Tuhan yang bawa mereka ya setiap langkah. Apa juga cabaran ya Tuhan tetap bersama dengan mereka. Tuhan tetap membekalkan, mencukupi segala yang diperlukan. Dan oleh itu kita melihat kesetiaan Tuhan yang tidak berkesudahan ya saat dia memimpin ya umat Israel ke tanah perjanjian. Dan kedua ya kita juga akan melihat ya kesetiaan Tuhan di dalam menggenapi janjinya. Okey, Ulangan 7 bab 7 ayat 9. Okey, mari kita baca ayat ini bersama ya. Ulangan bab 7 ayat 9 ya mengatakan, sebab itu haruslah kau ketahui bahawa Tuhan ya, Tuhan Allahmu, okey, Tuhan Allahmu, Tuhan yang telah kamu jadikan ya sebagai Tuhanmu, penyelamatmu ya, dialah Allah ya. Dialah Allah, iaitu dialah yang menjadi pencipta langit dan bumi, menguasai segalanya. Dia adalah Tuhan, dia adalah Allah. Dan dia adalah Allah yang setia. Di dalam ayat ini kita melihat bahawa dikatakan dia adalah Allah yang setia, yang memegang perjanjian dan kasih setia terhadap orang-orang yang kasih kepadanya dan berpegang kepada perintahnya sampai kepada beribu-ribu keturunan. Dan kalau kita lihat ya di antara manusia dengan Tuhan ya, ada banyak perbezaan ya. Okey, kita lihat bahawa Tuhan adalah Tuhan yang sentiasa tidak menggagalkan. Apa yang telah diberikan oleh Tuhan, apa janji yang telah diberikan oleh Tuhan, Tuhan tidak pernah gagal untuk menggenapinya. Tetapi sebagai manusia ya, kadang-kadang kita banyak suka memberi janji ya. Dan kadang-kadang janji yang kita beri ya boleh digenapi dan ada yang tidak digenapi. Ya, itu yang membezakan ya manusia dengan Tuhan.
Tuhan memberi banyak janji. Kalau kita lihat dalam sepanjang Alkitab, kita melihat janji Tuhan kepada umatnya. Dan setiap janji yang diberikan Tuhan tidak pernah gagal melaksananya. Sebab itu di dalam Yosua bab 21 ayat 45, Yosua mengatakan, dalam segala yang baik yang dijanjikan Tuhan kepada umat Israel, tidak ada yang tidak digenapi. Semuanya telah digenapi. Dan begitu indahnya, begitu berkuasanya Tuhan. Tuhan yang telah memberikan janji adalah Tuhan yang juga menggenapinya. Dia tidak memberikan satu janji dan lepas tu dia melupakannya. Kadang-kadang kita manusia juga kita boleh beri janji kadang-kadang kepada anak dan juga kepada kawan-kawan kita beri janji. Tetapi pada waktu kita memberi janji, kadang-kadang kita lupa. Dan bila kita lupa, dan dia akan membawa banyak kesan-kesan yang negatif, seperti akan melukakan hati yang orang yang kamu membuat janji itu. Dan oleh itu seringkali manusia gagal untuk menggenapi janji-janji yang telah dikatakan. Tetapi Tuhan, kalau Tuhan memberi janji, dia pasti menggenapinya. Nah, kita dapat melihat bagaimana Tuhan menggenapi janji daripada janji yang diberikan kepada Abraham dan Sarah. Kita tahu bahawa Abraham dan Sarah telah lama menunggukan seorang anak dan Tuhan menjanjikan seorang anak, iaitu Ishak kepadanya. Dan daripada Ishak adanya keturunan, dikatakan janjinya bagaikan bintang-bintang di langit dan pasir di tepi pantai. Dan melalui Ishak kita tahu bahawa bangsa Israel diberkati. Dan pada waktu yang sama kita juga tahu bahawa Sarah dia kurang iman dan juga kurang sabar dan dia meminta Abraham dan Hagar meniduri Hagar, dan dengan itu mereka mendapat seorang anak Ishmael. Tetapi kita tahu bahawa Ishmael bukan anak yang telah dijanjikan. Anak yang dijanjikan ialah Ishak. Walaupun dalam keadaan itu janji Tuhan masih digenapi. Ishak dilahirkan sebagai anak yang telah dijanjikan dan bangsa Israel diberkati. Dan kalau kita lihat daripada apa yang telah dilalui oleh Abraham dan Sarah walaupun pada waktu yang itu dia tidak nampak adanya janji Tuhan yang sedang digenapi dalam kehidupan mereka, sebab mereka sudah menunggu begitu lama, bertahun-tahun mereka menunggu. Tetapi janji Tuhan tidak pernah lupakan. Mungkin dalam kehidupan kamu saat ini telah kamu menerima janji Tuhan. Kalau Tuhan janjikan sesuatu tapi masih kamu tidak melihatnya, adakah Tuhan melupakan? Adakah Tuhan telah lupakan janjinya kepada engkau? Saya rasa tidak. Tuhan adalah Tuhan yang tidak membohongi dirinya. Tuhan adalah Tuhan yang apa yang telah dijanjikan, dia pasti akan genapinya dalam waktu Tuhan. Dalam waktu Tuhan. So sebagai anak Tuhan kita harus terus beriman, sebab Tuhan adalah Tuhan yang setia ke atas setiap janjinya. Dan ada seorang hamba Tuhan yang terkenal, A.W. Tozer. Dia katakan kesetiaan di dalam Tuhan bermakna sesuatu jaminan bahawa dia tidak akan bertindak secara tidak konsisten dengan apa yang telah dijanjikannya. Saya ulangi dikatakan oleh A.W. Tozer, katakan kesetiaan di dalam Tuhan ada suatu jaminan bahawa dia tidak akan bertindak secara tidak konsisten dengan apa yang telah dijanjikannya. Maksudnya apa yang telah dijanjikan Tuhan, dia akan melakukannya. Dia tidak akan katakan, oh saya sudah janjikan kepada kamu tetapi maaf hari ini mungkin saya tidak dapat laksanakan, saya tidak dapat lakukannya, mungkin lain kali. So itu ialah ketidak konsisten. Kalau orang yang sebegini yang memberi satu janji, yang kata oh hari ini saya rasa mungkin tidak boleh digenapi, kemudian mungkin hari keesokan boleh saya lakukan. Kalau seorang sebegini ialah orang yang tidak konsisten, memberikan janji tetapi tidak melakukannya. Tetapi A.W. Tozer mengatakan dia ada satu jaminan bahawa kesetiaan dalam Tuhan adalah satu jaminan bahawa apa yang telah dijanjikan Tuhan, dia pasti akan melakukannya. Tidak mungkin dia tidak bertindak sesuai dengan apa yang telah dijanjikan. Yang ini secara pribadi saya telah mengalami kesetiaan Tuhan dalam janji yang telah diberikannya. Dalam tahun 2017 sewaktu
saya berada di dalam ibadah malam kesyukuran ya, watch night service ya. Saya masih ingat ya, dah sudah 3 tahun ya ini telah terjadi ya. Secara pribadi saya mengalami ya bagaimana Tuhan telah memberikan janji dan saya melihat kesetiaan Tuhan dalam janjinya. Dan dalam ibadah waktu itu ya, watch night service ya, malam kesyukuran, di mana dalam waktu pujian dan penyembahan ya, dan saya menyembah Tuhan ya, saya tinggikan, saya mengangkat tangan saya ya, dan saya menyembah Tuhan. Dalam waktu penyembahan ya, tiba-tiba datangnya banyak perkara-perkara yang merunsingkan saya. Sebab saya mendengar dalam tahun 2018 akan adanya ya krisis ekonomi, akan adanya huru-hara, ketidakstabilan. Ya, saya sudah mendengar ya tentang 2018. Sebelum kita melangkah ya ke tahun yang baru, ya saya mendengar daripada kawan, saya membaca daripada ya majalah, daripada ya resource ya mengatakan tahun 2018 menjadi satu tahun yang penuh dengan cabaran. Ya, mungkin adanya krisis ekonomi, mungkin adanya, mungkin sini dengan mungkin sana ya, banyak prediction ya, dan katakan ya, adanya huru-hara, ketidakstabilan. So waktu saya menyembah Tuhan, tiba-tiba datangnya semua pemikiran ini, dan dalam waktu itu saya mula berasa cemas, saya berasa risau. Tetapi waktu yang sama, ya, Roh Kudus datang menyenangkan hati saya. Dia menenangkan hati saya, dan saya masih ingat ya, Tuhan berbicara kepada saya. Dan dia berkata kepada saya, ya, Tuhan berkata, saya akan memberkati hasil tuaian engkau sampai kepenuhan dan berkelimpahan. Dan saya, ya, seperti yang telah Tuhan, ya, saya ulangi, Tuhan berkata kepada saya, ya, berbicara bahawa saya akan memberkati hasil tuaianmu sampai kepenuhan dan berkelimpahan. Dan segala yang telah saya berkati kepada engkau, harus kamu memakainya untuk memberkati yang lain. Ya, saya masih ingat janji yang telah Tuhan berikan kepada saya. Dan boleh saya katakan, ya, sampai hari ini, ya, sampai saat ini, janji Tuhan itu masih begitu benar dalam kehidupan saya. Ya, walaupun kita ya telah melalui banyak hal ya, cabaran-cabaran sepanjang tahun lepas dan juga saat ini juga ya dengan pandemik COVID-19. Tetapi saya melihat janji Tuhan itu masih tetap digenapi. Kadang-kadang saya pun tidak tahu bagaimana ya ini boleh ya digenapi sebab banyak cabaran, banyak keadaan yang sedang ya melanda ya. Kita tahu ya dari segi ekonomi, tetapi janji Tuhan ini tetap benar. Ya, seperti katakan hasil tuaian ya mu sampai dipenuhi dan berkelimpahan. Masih saya dapat merasakan ya kebenaran janji ini dalam kehidupan saya. Dan seperti yang dikatakan oleh A.W. Tozer, memang benar ya, kesetiaan di dalam Tuhan adalah satu jaminan bahawa dia tidak akan bertindak secara tidak konsisten. Tuhan tidak akan bertindak ya, kesetiaannya ya tidak bergantung kepada keadaan, tidak dipengaruhi oleh apa yang sedang berlaku di sekeliling kita. Kalau Tuhan telah memberikan janji kepada kita, kalau Tuhan telah menyatakan sesuatu kepada kamu, janji itu diberi oleh seorang Tuhan yang setia. Bukan seorang Tuhan seperti manusia yang kadang-kadang mengikut keadaan untuk menggenapi janjinya. Tetapi janji yang telah diberikan oleh Tuhan Allahmu, ya, yang telah kamu terima sebagai Tuhan kamu, dia adalah Tuhan. Dia adalah pencipta langit dan bumi. Dia yang mengawal segala-galanya dalam kehidupan kita. Dan dialah yang memberi janji itu kepada engkau. Dan jikalau Tuhan yang telah memberikan janji itu, dia adalah Tuhan yang setia. Dan dia akan melakukan, dia akan menggenapi janjinya. Tuhan tidak boleh membohongi diri sendiri. Janji tetap janji bagi Tuhan. Dan oleh itu, ya, pagi ini ya, Tuhan yang kita sembah ialah Tuhan yang setia. Dia tidak berdasarkan, kesetiaannya tidak berdasarkan kepada keadaan sekeliling kita. Tapi kesetiaannya adalah berdasarkan kepada siapakah dia. Karakter dia, ya. Siapakah Tuhan yang kita sembah? Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang setia. Dalam semua musim, dalam semua keadaan, dalam keadaan hidup kita, Tuhan tetap setia. Dan kita lihat di dalam Yohanes ya, bab 15 ayat 5 mengatakan bahawa ya, Tuhan kata, akulah pokok anggur dan engkau adalah ranting-rantingnya. Tinggallah di dalam aku dan aku di dalammu,
tanpa aku engkau tidak dapat melakukan apa-apa. Okey, kalau kita lihat ya, di dalam di sini katakan tinggal di dalam aku dan aku di dalam engkau. Ini adalah satu perhubungan. Ya, satu relationship. Dan dalam perhubungan ini saya melihat ada satu kualiti yang diperlukan, iaitu kesetiaan. Kalau Tuhan terus tinggal di dalam kita, Tuhan setia. Kalau kita untuk tinggal di dalam Tuhan juga, kita harus setia. Kadang-kadang ya, manusia, kalau umat Tuhan kadang-kadang lihat ya, kita tinggalkan Tuhan kadang-kadang ya, ada banyak sebab ya. Kadang-kadang manusia tinggalkan Tuhan dalam waktu senang, manusia tinggalkan Tuhan pada waktu susah. Apa jua keadaan, terdapatnya manusia tinggalkan Tuhan. Tapi apa yang Tuhan ya katakan dalam Yohanes 15:5, di sini ialah tinggal di dalam aku seperti aku tinggal di dalam kamu. Maksudnya kesetiaan. Tuhan sedang meminta kesetiaan daripada kita. Kalau kita ingin berbuah, ya, pasti kita sebagai seorang anak Tuhan, kita mau menghasilkan buah-buah rohani. Ya, kalau kita ingin berbuah, ya, kita harus tetap setia, harus tetap tinggal di dalam Tuhan. Ya, Yesus adalah pokok anggur dan kita adalah rantingnya. Untuk tinggal di dalam Tuhan, satu kriteria saya melihat ialah kesetiaan. Kita harus memiliki kesetiaan untuk terus, ya, tinggal di dalam Tuhan. Okey, kalau kita hidup dalam kesetiaan, ya, apa yang kita dapat melihat? Ada berapa perkara ya? Kalau kita sebagai anak Tuhan, kita berada dalam kesetiaan, hidup dalam kesetiaan, ya. Apa yang boleh kita lihat? Pertama ialah kesetiaan membuahkan keberhasilan, kejayaan, ya. Kesetiaan membuahkan keberhasilan. Okey, kita boleh lihat daripada kehidupan Yusuf, ya. Okey, kita tahu ya cerita tentang Yusuf. Okey, ada dua fasa. Pertama ialah fasa pertama di mana ya, iaitu ialah duka ya, kesengsaraan dia melalui ya. Dan fasa kedua ialah sukacita ya, di mana kita melihat bagaimana Tuhan ya dalam setia dalam kehidupan dia membawanya keberhasilan. Okey, kalau kita lihat fasa pertama, kita tahu bahawa ya Yusuf dijual ya oleh abang kandungnya sendiri ya, menjadi seorang hamba abdi ke Mesir. Dan di Mesir Tuhan tetap menyertai dia. Ya, Tuhan sentiasa ya menyertai umatnya. Tuhan sentiasa menyertai Yusuf dan diberikan juga tanggungjawab yang besar ya oleh pada waktu itu ya Potifar ya diberikan ya tanggungjawab yang besar kepada dia waktu dia berada di istana. Tetapi kita tahu ya dia telah difitnah oleh isteri Potifar yang katakan dia ingin meniduri dia dan oleh itu dia dipenjarakan selama 12 tahun. Okey, dalam penjara 12 tahun ya, manusia telah lupakan Yusuf. Tetapi Tuhan tidak melupakan Yusuf. Dalam ya cara Tuhan ya, kesetiaan Tuhan ya, Yusuf dilepaskan daripada penjara. Dan lepas tu ya dilepaskan dan dia menjadi orang yang kedua penting di Mesir ya. Kita tahu bagaimana Firaun ya waktu itu melihat sesuatu yang lain di dalam Yusuf. Okey, apa yang Firaun nampak? Okey, kita lihat dalam Kejadian ya, buku Kejadian ayat 41 ya. Okey, apa yang Firaun nampak dalam Yusuf? Tuhan setia dalam kehidupan dia dan ya Yusuf mempunyai sesuatu yang luar biasa. Okey, dalam Kejadian 41 ayat 39 mengatakan, kata Firaun kepada Yusuf, oleh kerana Allah telah memberitahu kamu semuanya itu kepadamu, tidak ada orang yang demikian berakal budi dan bijaksana seperti engkau. Engkaulah menjadi kuasa atas istanaku dan kepada perintahmu seluruh rakyat akan taat hatinya ya, takhta inilah kelebihanku daripadamu ya. So dikatakan di sini ya, Firaun telah memberikan dia kuasa untuk menguasai segalanya ya, seluruh rakyat akan taat, hanya takhtanya iaitu melebihi ya Yusuf. Maksudnya dia masih jadi orang yang paling penting, tetapi Yusuf adalah orang yang kedua penting. Dan dalam waktu itu ya, Yusuf telah boleh melihat Firaun boleh melihat ya, Yusuf adalah seorang yang memiliki akal budi,
memiliki hikmat yang luar biasa. Ini kerana Tuhan menyertai dia. Tuhan setia dalam kehidupan dia. Dan bukan selain daripada itu, juga kerana Yusuf juga adalah setia di dalam Tuhan. Rasa kita tahu ya, dalam keadaan seperti ini ya, Yusuf pun boleh ya rasa pahit terhadap Tuhan. Kenapakah? Mungkin dia akan tanya banyak persoalan. Kenapakah Tuhan izinkan semua ini dalam kehidupan dia? Dia boleh rasa pahit dan dia boleh tinggalkan Tuhan. Tetapi kalau kita lihat ya di sepanjang ya kehidupan Yusuf ya, sepanjang yang sedang dia lalui, kita dapat melihat bagaimana Yusuf juga tetap setia di dalam Tuhan. Seperti dalam Yohanes 15:5 mengatakan ya, tinggal dalam aku dan aku di dalam engkau. Saya melihat perhubungan itu yang begitu intim di antara Tuhan dengan Yusuf yang ya melibatkan kesetiaan. Kita melihat adanya kesetiaan, nilai kesetiaan di sana. Walaupun apa jua keadaan, Yusuf tetap setia kepada Tuhan. Dan dengan itu ya, Firaun, orang sekelilingnya dapat melihat sesuatu yang luar biasa di dalam Yusuf ya. Dan oleh itu Yusuf ya dipakai oleh Tuhan ya untuk waktu kerana pengurusan yang begitu baik. Kita tahu dalam waktu kebuluran ya, Yusuf dapat menyebarkan makanan kepada seluruh rakyat Mesir ya. Mereka diselamatkan daripada kebuluran dan juga keluarga Yusuf sendiri, bangsa Israel juga diselamatkan daripada kebuluran oleh kerana kesetiaan Yusuf. Dalam apa yang dia sedang lalui, dia tidak pernah tinggalkan Tuhan. Dan Tuhan dengan setia juga melaksanakan rencananya dalam kehidupan Yusuf. Dan kalau kita mau terus ya tinggal di dalam rencana Tuhan, satu kualiti yang kita perlu ada, yaitu kesetiaan. Kalau kita ingin melihat ya Tuhan ya terus bekerja dalam kehidupan kita, kita harus tetap tinggal di dalam Tuhan. Kita harus terus setia di dalam apa yang telah Tuhan letakkan dalam kehidupan kita. Apa yang telah Tuhan rencanakan dalam kehidupan kita. Seperti di tempat kerja kalian ya. Mungkin di tempat kerja kalian ada yang kalian tidak berapa suka dengan tempat kerja kamu. Ya, mungkin cara pengurusan ya, mungkin sesuatu yang tidak menyenangkan hati kamu. Ya. Tetapi jikalau kamu tahu itu tempat yang telah Tuhan letakkan kamu di sana. Jikalau kamu tahu itu adalah rencana Tuhan untuk kamu berada di tempat kerja itu, terus setia. Berada di sana kerana kamu menunjukkan kesetiaan kamu kepada Tuhan. Dan Tuhan akan memakai kehidupan kamu. Kamu akan ya menikmati keberhasilan, kejayaan dalam kerja kamu. Sehingga kamu akan menjadi satu impact. Menjadi satu impact kepada orang di sekeliling kamu. Menjadi satu impact kepada tempat kerja kamu. Dan juga kepada komunitas di sekeliling tempat kerja kamu. Dan saya percaya ya, ini kerana kesetiaan yang ada ya dalam Yusuf, dia telah menjadi satu impact yang begitu luar biasa ya kepada Firaun, kepada orang Mesir dan juga bangsa Israel. Kerana dia hidup dalam kesetiaan. Dan oleh itu kesetiaan akan membuahkan keberhasilan, kejayaan. Saat kita terus setia dalam Tuhan, kamu akan melihat bagaimana Tuhan memakai kehidupan kamu. Tuhan memberikan kejayaan kepada kamu, keberhasilan dalam apa yang sedang kamu lakukan. Apa yang kamu lakukan, Tuhan memberikan kejayaan. Ya, okey. Kedua ialah kesetiaan membuahkan berkat. Ya, okey. Saat kita setia, ya, kita juga akan terus menikmati berkat Tuhan. Okey. Kita pun dapat melihat ya banyak tokoh-tokoh ya dalam Alkitab kita boleh melihat ya tokoh yang setia ya. Dan salah satunya ialah Ruth. Kita tahu daripada kehidupan Ruth di mana dia setia kepada ibu mertuanya. Di mana saat suami mereka meninggal dunia ya, Naomi, Orpah dengan Ruth, suami mereka meninggal dunia. Sebenarnya pada waktu itu Naomi berkata kepada Orpah dengan Ruth ya, bahawa kalian ya boleh tinggalkan ya saya dan pulang kepada keluarga masing-masing ya. Sebab dia tidak ada lagi ikatan sebab suami mereka sudah meninggal, tidak ada lagi ikatan. Mereka boleh pulang kepada keluarga mereka masing-masing ya. Dan Naomi berkata kepada Orpah dan juga Ruth, kalian boleh tinggalkan saya, pulang ke pangkuan ya keluargamu. Dan Orpah ya tidak berapa rela hati, tetapi dia juga ya dia tinggalkan ya Naomi dan pulang ke keluarganya. Tetapi apakah Ruth kata kepada Naomi? Ya, kita lihat dalam Ruth 1 bab 1 ayat 16. Okey, mari kita baca ya. Apakah dikatakan Ruth kepada Naomi? Ruth 1 ya bab 1 ayat 16. Dikatakan,
Janganlah desak aku meninggalkan engkau dan pulang dengan tidak mengikuti engkau. Sebab kemana engkau pergi, ke situ jugalah aku pergi. Dan di mana engkau bermalam, di situlah juga aku bermalam. Ya, bermalam, ya. Bangsamu, bangsaku, dan Allahmu, Allahku. Ya, dan dikata di sini ya, adanya satu kesetiaan yang begitu kuat, ya, ditunjukkan oleh Ruth kepada Naomi, ya, iaitu ibu mertuanya. Dikatakan, kemana kamu pergi, saya akan pergi. Ya, di mana kamu bermalam, saya akan berada di situ. Ya, bangsamu akan menjadi bangsaku dan Allahmu akan menjadi Allahku. Dan kita lihat dari sana, ya, mereka telah ya, dengan itu Naomi dengan Ruth mereka pulang ke Bethlehem. Dan dari sana kita tahu juga, ya, di Bethlehem, ya, Ruth telah menemukan Boaz, ya, dan berkahwin dengan Boaz. Dan kenapa Boaz, ya, sangat tertarik dengan Ruth? Sebab dia mendengar akan kesetiaannya kepada ibu mertuanya. Ya, so saat kita setia, ya, ada satu kualitas yang dikagumi, ya, kualitas yang sangat baik, dan Boaz melihat, ya, itu kualitas ada di dalam Ruth, seorang yang setia. Dan oleh itu kita tahu bahawa mereka berkahwin dan memiliki seorang anak, ya, bernama Obed, dan dari sana datangnya Jesse dan Daud, dan dari sana juga kita tahu bahawa keturunan Kristus. Nah, kita lihat di sini, ya, Ruth setia kepada ibu mertuanya. Dan oleh kerana kesetiaannya, mereka bersama-sama pulang ke Bethlehem, dan dari sana dia menemukan Boaz. Dan dari sana mereka ada anak, dan Ruth dapat menikmati berkat, ya, menjadi di dalam, ya, salah-sila, ya, salah-sila keturunan Kristus. Dan saya rasa berkat ini dinikmati oleh Ruth kerana kesetiaan yang ada dalam kehidupannya. Dia menunjukkan kesetiaan yang teguh, ya, kesetiaan yang begitu luar biasa, ya. Bagi dia waktu itu dia boleh pulang, ya, sebab memang tiada kaitan lagi, ya, dengan keluarga Naomi, dia boleh pulang. Tetapi kerana dia buat keputusan untuk setia bersama dengan Naomi, dia menikmati berkat, ya, yang dia terima menjadi sebahagian daripada salah-sila keturunan Kristus, ya. Oleh itu kesetiaan membuahkan berkat, ya, dalam keluarga kalian juga, ya. Saya percaya kesetiaan seorang suami, kesetiaan seorang isteri, kesetiaan seorang anak, ya, dia akan terus membawakan berkat dalam kehidupan kalian, kehidupan keluarga kalian. Saat kalian setia, adanya satu keluarga yang dibangunkan atas kesetiaan, atas kepercayaan. Dan kamu akan melihat, ya, bagaimana kamu akan terus menikmati berkat Tuhan dalam kehidupan keluarga kalian. Ya, di mana anak-anak, ya, menerima berkat, ya, Tuhan untuk membesar dalam satu keluarga, ya, yang adanya kesetiaan, melihat, ya, bapaknya, ayahnya dan juga ibunya menjadi setia terhadap satu sama lain, menjadi satu contoh teladan yang baik kepada mereka, dan anak yang setia kepada ibu bapa. Ini semua akan membuahkan berkat dalam kehidupan keluarga kamu dan juga kehidupan pribadi kamu, ya. Oleh itu hidup dalam kesetiaan, sebab kesetiaan membuahkan berkat. Dan juga, ya, kesetiaan juga akan membuahkan kematangan rohani, ya. Saya percaya setiap kita, ya, sebagai anak Tuhan, kita harus menjadi semakin matang dalam kerohanian kita, ya. Orang yang setia kepada Tuhan, ya, seperti yang dikatakan dalam Yohanes 15:5, terus tinggal di dalam Tuhan, terus setia di dalam Tuhan, dia akan memiliki satu iman yang kuat kepada Tuhan. Dia akan melakukan kebenaran Tuhan, ya. Dia akan terus membinakan rumah di atas rumah batu dan bukan rumah pasir, dan dia tidak senang dipengaruhi oleh arus dunia. Ya, orang yang setia kepada Tuhan, yang setia melakukan kehendak Tuhan, setia melakukan kebenaran Tuhan, akan terus mengalami, ya, iman, mempunyai iman yang kuat, dan dia tidak senang, ya, dipengaruhi oleh sekelilingnya, arus dunia ini. Okey, kalau kita lihat dalam Efesius bab 4, ya, ayat 13 sampai 14, saya akan bacakan. Sampai kita semua telah mencapai kesatuan iman dan pengetahuan yang besar tentang anak Allah, kedewasaan penuh yang tingkat pertumbuhan yang sesuai dengan kepenuhan Kristus, sehingga kita bukan lagi anak-anak
yang diombang-ambingkan oleh rupa-rupa angin pengajaran, oleh permainan palsu, manusia dalam kelicikan mereka yang menyesatkan. Ya, kalau kita menjadi orang yang setia di dalam Tuhan, bertumbuh dalam kebenaran Tuhan, yang rindukan dan hauskan wajah Tuhan dan sentiasa merenungkan, mengetahui firman Tuhan, mencari wajah Tuhan, dan juga melakukan firman Tuhan. Dan sebegini, orang yang setia melakukan kebenaran Tuhan, dia adalah orang yang semakin matang di dalam karunia mereka. Orang yang tidak senang diombang-ambingkan, tidak senang dipermainkan oleh ajaran-ajaran yang sesat. Tetapi dia tahu kebenaran, dia tahu apa yang benar di dalam Tuhan dan dia melakukan kebenaran. Dan oleh itu orang yang setia akan menikmati, akan membuahkan kematangan rohani. Dia menjadi seorang yang matang. Dia bukan seorang yang senang dipengaruhi, senang disesatkan. Tetapi dia setia, sentiasa mencari wajah Tuhan. Dia setia, sentiasa inginkan kebenaran, ingin mentahu kebenaran, dan juga dia seorang setia melakukan perintah Tuhan. Rasa sebagai anak Tuhan, kita yang sudah tahu perintah Tuhan, kebenaran Tuhan, kita harus juga terus menjadi anak yang melakukan perintah Tuhan. Setia untuk melakukan apa yang Tuhan telah perintah kepada kita. Dan jangan bercanggah, jangan melanggar firman Tuhan. Jangan hidupan kita tidak bersesuai dengan firman Tuhan, tidak berhaluan dengan firman Tuhan. Tetapi kita harus menjadi anak yang setia untuk melakukan kebenaran Tuhan. Dan kebenaran Tuhan itu sangat penting kerana dialah yang memimpin kita kepada apa yang benar. Seperti yang minggu lepas Pastor Farah mengatakan, apa yang baik tidak semestinya benar, tetapi apa yang benar semestinya baik. Apa yang benar akan semestinya baik. So apa yang baik tidak semestinya benar, tetapi apa yang benar selalunya adalah baik. So oleh itu hidup dalam kebenaran, pegang kepada kebenaran, setia melakukan firman Tuhan, setia mengikuti firman Tuhan, dan engkau akan menemukan kematangan rohani dalam kehidupan kamu. Dan dalam Matius 25:23, kita katakan di sini ialah katakan kata tuannya kepada hamba, katakan, baik sekali perbuatanmu, hai hamba-Mu yang baik dan setia. Dalam Matius 25:23 mengatakan di sini, seorang tuan berkata kepada hambanya, hai hamba-Ku yang baik dan setia, engkau telah setia memikul tanggungjawabmu dalam perkara yang kecil, aku akan memberikan kepadamu tanggungjawab yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaanmu. Okey, di dalam firman ayat ini kita lihat bahawa hamba itu telah menjalankan tugasannya dengan baik, dengan penuh tanggungjawab, sehingga dia telah diberi pujian oleh tuannya. Tuan mengatakan, hai hamba-Ku yang baik dan setia, engkau telah melakukan yang dengan setia apa yang telah aku perintahkan kepada engkau. Dan oleh itu masuklah dan turutilah dalam kebahagiaan. Dan kita lihat di sini ialah sebagai anak Tuhan, saya percaya setiap kita satu hari kita akan bertemu dengan pencipta kita bersemuka. Setiap orang tidak kira siapa bangsa apa, umur berapa okey, tidak kira apa jua pun, dia akan bertemu dengan penciptanya. Ini adalah satu kebenaran kita akan menemukan pencipta kita suatu hari. Dan bila kita menemukan pencipta suatu hari, apa yang ingin kita dengar daripada pencipta kita? Saya percaya kita ingin mendengar seperti ini. Hai anakku yang baik dan setia. Hai anakku yang baik dan setia. Dan saya rasa ini yang kita juga rindukan. Di mana satu hari kita bertemu dengan Tuhan, kita hidup dalam kesetiaan. Kita hidup bersama dengan Tuhan, melakukan kebenaran bersama dengan Dia, walaupun apa jua keadaan, kita tetap setia, percaya kepada Dia, percaya kepada janji Tuhan, melakukan kebenaran Tuhan, dan mendengar daripada Tuhan mengatakan, hai hamba-Ku, hai anakku, hai anakku yang baik dan setia. Dan
kerap kali ya, sebagai anak Tuhan ya, sebagai umat Tuhan ya, kita tahu ya, seperti kata tadi ya, janji Tuhan berikan kepada umatnya. Ya, kalau kita lihat janji Tuhan yang begitu luar biasa di sepanjang buku ya, buku Alkitab ya, di dalam bukunya diberikan janji lepas janji yang begitu indah dan Tuhan ya berikan kepada anaknya, janji perlindungan, janji berkat ya, janji rencana yang masa depan yang indah, masa depan yang cerah diberikan kepada kita. Tetapi adanya ya umat Tuhan yang tidak menikmati ya, tetapi adanya juga Tuhan yang tidak menikmati terobosan, tidak menikmati berkat ya janji ini, dan juga tidak menemukan keberhasilan dalam kehidupan mereka. Okay, kalau kita lihat ya firman Tuhan ya, kalau kita baca firman Tuhan dengan teliti, okay, kita lihat kembali Ulangan ya, bab 7 ayat 9 ya. Kita lihat sekali lagi ayat ini. Dia katakan, sebab itu haruslah kau ketahui bahawa Tuhan Allahmu, dialah Allah. Allah yang setia, yang memegang perjanjian dan kasih setianya. Okay, so dalam bahagian ini kita sudah dengan pasti melihat ya Tuhan adalah Tuhan yang setia. Apa yang telah dijanjikan, dia memegang kesetiaan perjanjiannya. Ya, saya secara pribadi saya mengalami ya janji Tuhan yang begitu indah ya, yang Tuhan berikan ya kepada saya, dan juga saya percaya ada kalian di sini juga mengalami janji Tuhan yang indah ya. Tetapi janji Tuhan ini Tuhan berikan, kita sambung bahagian kedua, terhadap orang yang kasih kepadanya dan berpegang kepada perintahnya. Terhadap orang yang kasih kepadanya dan berpegang kepada perintahnya. Kadang ya ada umat yang tidak ya merasakan ya berkat keberhasilan, berkat yang Tuhan berikan lewat janji. Kerana dikatakan kepada orang yang mengasihinya dan berpegang kepada perintahnya. Maksudnya janji itu tetap ada, tetapi adakah kita sebagai umat Tuhan memilih untuk setia? Memilih untuk setia untuk memegang perintahnya. Maksudnya memilih untuk setia untuk melakukan kehendak Tuhan, untuk hidup di dalam prinsip-prinsip Tuhan. Ini bahagiannya lah bahagian kita ya. Bahagian Tuhan memang tidak perlu disangsikan ya. Dia Tuhan yang setia, dia adalah Allah, dia adalah ya pencipta, dia adalah Allahmu, dan dia memegang perjanjian, okay, dan dia setia dan memegang setiap janjinya. Itu adalah bahagian Tuhan yang tidak boleh disangsikan. Pasti Tuhan akan melakukan. Tapi terhadap siapa? Terhadap ya, kalau kita nak menikmatinya adalah terhadap orang yang berpegang kepada perintahnya. Adakah ya kita menjadi orang yang setia dalam kebenaran Tuhan, dalam melakukan kebenaran Tuhan? Kadang-kadang kita inginkan ya janji Tuhan, tetapi kita tidak ingin untuk hidup di bawah perintah Tuhan. Kita tidak ingin untuk setia melakukan firman Tuhan. Kita masih inginkan ya kehidupan cara diri kita sendiri. Kita masih inginkan cara kita sendiri, rencana kita sendiri. Nah, dengan itu ya, janji Tuhan adalah untuk mereka yang berpegang kepada perintahnya. Tuhan akan terus menunjukkan kesetiaan kepada mereka yang berpegang kepada perintahnya. Dan pagi ini ya, di manakah ya tahap iman kamu? Di manakah kesetiaan kamu pagi ini? Mungkin ada kalian di sini mungkin sudah kehilangan kepercayaan kepada Tuhan. Mungkin kalian ada di sini yang rasa hampa dengan Tuhan. Mungkin ada yang melalui hal-hal yang seperti Yusuf ya, penderitaan sangat melalui hal-hal yang mendukakan, sehingga kamu mula ya sangsi akan kebaikan Tuhan, sangsi akan kesetiaan Tuhan. So pagi ini ya, di manakah tahap kesetiaan kalian? Adakah kamu masih begitu setia dan percaya akan janji Tuhan?
Adakah kamu masih memegang akan janji Tuhan yang telah diberikan kepada kamu dan hidup ya seperti dikatakan ya, memegang setiap perintah-perintahnya, hidup sesuai dengan kebenaran Tuhan, hidup di dalam ya pimpinan Tuhan, pimpinan Roh Kudus dalam kehidupan kamu. Adakah kehidupan kamu sehaluan dengan firman Tuhan? Adakah kamu tunduk kepada pimpinan Roh Kudus? Adakah kamu setia ya di dalam kebenaran Tuhan? Dan di mana kita berada ya, apa juga tahapnya? Saya percaya satu ialah Tuhan juga ya adalah Tuhan, seorang Tuhan yang juga setia mengampuni. Ya, dalam 1 Yohanes 1:9 mengatakan, jikalau kita mengaku dosa kita, maka Dia adalah setia dan adil, sehingga Dia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Ya, mungkin kalian ya ada yang sudah melakukan sesuatu yang melanggar firman Tuhan. Ya, yang mungkin kalian juga ada yang tidak setia di dalam melakukan kehendak Tuhan. Dan mungkin telah jauh ya daripada rencana Tuhan. Tetapi ya, ketahui juga Tuhan adalah setia untuk memimpin kita. Tuhan adalah setia untuk menggenapi janjinya dalam kehidupan kita. Tuhan juga adalah setia, seorang setia untuk mengampuni kita. Ya, kalau kita datang ya mengakui dosa kita, Dia adalah setia. Dia setia untuk mengampuni setiap dosa kita. Paling penting ialah kita punya hati untuk bertobat dan kembali kepada Tuhan. Ya. Dan dengan itu, ya, Tuhan katakan ya, Dia akan menyucikan kita dari segala kejahatan. Ya. Kadang-kadang ya, mungkin kita rasa bahawa kehidupan kamu memang sudah banyak berdosa. Ya, banyak melakukan dosa sehingga mungkin kamu rasa Tuhan tidak akan mengampuni kamu. Tetapi saya telah kongsikan tadi ya, kesetiaan Tuhan adalah sesuatu yang kita kadang-kadang tidak boleh ya memahami begitu setianya di dalam kehidupan kita. Dia yang mencipta kamu, Dia mengasihi kamu, dan kalau Dia mengatakan dalam ayat ini ya, Tuhan setia dan adil, dan Dia jikalau kita mengakui dosa kita, Dia setia untuk mengampuni segala dosa kita. Sebagai ini ya, tidak ada satu dosa yang terlalu besar sehingga Tuhan tidak setia untuk mengampuni kamu. Jikalau kamu rindu bersama dengan Tuhan, rindu untuk hidup dalam kebenaran Tuhan, ya, datang kepada Tuhan. Bertobat. Itu saja yang Tuhan inginkan. Bertobat dengan ikhlas, datang kembali kepada Tuhan. Ya. Kesetiaan Tuhan ada di sana. Janji Tuhan ada di sana. Dan Tuhan setia untuk mengampuni segala dosa kita. Nah, oleh itu, ya, biarlah kita terus datang kembali dan hidup setia di dalam Tuhan. Kesetiaan itu adalah sangat penting, ya. Sebab seperti saya katakan, ya, setiap orang menyukai orang yang setia. Tuhan juga rindukan kita setia. Dan kita bersyukur kita memiliki seorang Tuhan yang sangat setia dalam kehidupan kita, ya. Dan kesetiaan, ya, seperti saya telah kongsikan, ya, kita boleh menikmati, ya, keberhasilan, menikmati berkat dan juga menikmati kematangan rohani saat kita terus setia di dalam Tuhan. Saya ingin akhiri, ya, pengongsian saya pagi ini dengan satu cerita. Okay, ini cerita ya seorang bapa dengan anak lelaki, ya, juga seorang cerita satu hubungan dengan seorang bapa dengan anak, ya. Okay, so bapa ini, ya, setiap pagi, ya, sebelum anaknya pergi ke sekolah, anaknya, ya, umur 10 tahun, ya, akan memeluk bapaknya. Dia akan memeluk bapaknya dan dan bapaknya akan beritahu kepada anaknya. Okay, dia katakan, I will always be there for you. Saya akan sentiasa bersama dengan kamu. Apa jua keadaan, saya akan berada di sana untuk kamu. Ya. Dan anaknya menjawab, yes father, I know. Ya. Anaknya menjawab, ya bapa, saya tahu. Ya. Dan dengan itu, anaknya pergi sekolah. Dan ibu dan bapa ada di rumah dan tiba-tiba, ya, berlakunya gempa bumi. Ya, di kawasan itu berlakunya gempa bumi dan ibu bapa itu, ya, dapat menyelamatkan diri mereka. Mereka tidak cedera. Mereka dapat selamatkan diri mereka. Dan bila bapa sudah, ya, keluar daripada keadaan itu, dia terus fikir kepada anaknya.
Dan apa dia buat? Ya, dia terus lari ke sekolah anaknya. Dan bila dia sampai di sana, ya, hatinya memang hancur sebab dia melihat, ya, bangunan-bangunan sekolahnya sudah runtuh, ya, sudah roboh, ya, dan semua adanya hanya timbunan-timbunan batu. Dalam keadaan itu, bapa itu dengan terus berteriak, ya, mencari anaknya. Dia pergi mencari, dia tidak kisah, ya. Dia terus, mengangkat batu, menggali, ya, dan menteriak anaknya, Tom, where are you? Ya, tanya, mana anaknya? Mana anaknya? Dia berteriak, dia mencari, dia menggali, dan dia tidak berhenti-henti. Dan dia melakukannya dalam 1 jam, dalam 2 jam, dalam 5 jam, tidak menemukan anaknya. Dan juga adanya ibu bapa yang lain juga datang, ya, mencari anak mereka pada waktu itu. Dan mereka terus mencari, ya, bapa ini juga terus mencari, tidak putus asa. Dan lepas 1 hari juga tidak menemukan anaknya. Tetapi, ya, hari kedua dia terus mencari. Apa berlaku ialah dia tidak juga menemukan anaknya, ya. Dan dalam waktu itu ramai ibu bapa juga mula putus asa. Sudah 2 hari mencari, ya, menggali, mencari, tidak menemukan apa-apa. Ibu bapa yang lain, ya, mereka sudah putus asa. Mereka sudah berhenti untuk mencari. Tetapi bapa ini masih terus mencari. Dan pada hari ketiga, sedang dia menggali, sedang dia mengangkat batu, tiba-tiba dia mendengar satu suara. Bapa. Dia mendengar satu suara. Dan dia tahu itu adalah suara anak dia. Dan dengan cepat dia keluarkan batu-batu itu, dia keluarkan segalanya, ya, sebab dia dengar suara anaknya, ya. Dan dia dengan cepat dia melakukan, dia menggali. Dan bila dia mengangkat satu batu, ya, dia nampak muka anaknya. Anaknya sedang memandang dia, memanggil bapa, dia nampak muka anaknya. Dan dia begitu gembira, ya, pasti, ya, seorang bapa yang telah menemukan anaknya, dia begitu bergembira. Dan dia kata, anak, saya sudah jumpa kamu, ya. Mari cepat-cepat keluar, ya. Dia kata, mari cepat keluar. Dan anak itu dikata kepada bapaknya, Bapak, kamu keluarkan dulu, ya, ke-13, ya, ada 13 lagi, ya, anak-anak kecil di sini. Sebab mereka sangat cemas dan takut, Bapak. Kamu keluarkan mereka dulu. Saya tahu Bapak akan pasti pulang untuk dapatkan saya. Kamu keluarkan dulu ke-13 anak ini juga. Dulu, ya, sebab saya tahu Bapak, ya, saya tidak perlu khawatir, kamu akan pasti pulang mencari saya. Dan dengan itu, ya, ini cerita yang benar di mana pagi itu, ya, 13 anak kecil dengan anak Bapak itu diselamatkan. 14 anak kecil diselamatkan, ya. Ini semua terjadi kenapa? Kerana seorang bapa yang setia kepada janjinya. Ya, bapa berkata kepada anaknya, I will always be there for you. Saya, apa juga keadaan, saya akan berada di sana untuk kamu. Dan juga seorang anak yang memegang teguh akan janji bapaknya. Sebab anak itu juga tidak hilang iman. Dia juga tidak hilang kepercayaan bahawa bapaknya akan pasti datang mencarinya. So, 14 anak kecil ini diselamatkan. Kerana apa? Kerana kesetiaan yang kita lihat. Seorang bapa yang setia kepada janjinya kepada anaknya. Dan seorang anak yang setia memegang janji bapaknya. Dan oleh itu pagi ini, ya, hidup dalam kesetiaan. Hidup dalam kesetiaan bukannya satu tabiat. Bukannya sesuatu yang kita lakukan kerana, ya, kita sudah biasa, satu rutin. Kesetiaan ini di dalam Yohanes 15:5 mengatakan, tinggal di dalam aku dan aku di dalam engkau. Ini adalah satu perhubungan. Kesetiaan kita dengan Tuhan adalah satu perhubungan di mana kita dibangunkan. Ya, perhubungan yang kita ada di dalam Tuhan adalah satu kesetiaan yang kita tunjukkan. Bapa kepada anak, iaitu kita, dan juga kita kepada Tuhan. So, hidup dalam kesetiaan dan kamu, ya, akan dapat melihat, ya, seperti yang Tuhan katakan, ya, janji yang telah diberikan kepada kamu, kepada setiap yang berpegang kepada perintahnya, setiap yang melakukan perintah Tuhan, dia pasti akan melihat, ya, kebaikan, kesetiaan, janji Tuhan digenapi dalam kehidupan dia. Dan oleh itu, saya mendorong, ya, setiap kalian di sini, ya, mungkin kalian ada yang telah patah hati, telah
kehilangan kepercayaan ya. Tapi pagi ini buatlah satu keputusan. Hidup dalam kesetiaan. Seperti Yusuf, seperti Ruth ya, seperti yang anak yang kecil ini, dia setia, dia percaya ya. Dia terus percaya kepada kebaikan Tuhan. Dia terus percaya kepada janji Tuhan dalam kehidupan dia. Dia terus melakukan rencana Tuhan. Dia terus melakukan firman Tuhan dalam kehidupan mereka. Dan mereka menemukan keberhasilan, menemukan berkat, dan juga mereka juga menemukan ya kematangan rohani dalam kehidupan mereka. Dan kita lihat dari situ ya, Tuhan memberkati kehidupan mereka. Nah, oleh itu dengan ini biarlah kesetiaan itu ya, kami akan terus hidup di dalam kesetiaan, pegang kepada setiap janji Tuhan ya. Saya tahu ya, Tuhan telah memberikan banyak janji kepada kamu ya, tetap setia untuk percaya dan kamu akan melihat ya Tuhan terus bekerja dalam kehidupan kamu. Mari kita berdoa ya, mari kita serahkan waktu ini kepada Tuhan. Haleluya, pujimu Tuhan. Tuhan, kami bersyukur Tuhan karena Engkau Tuhan yang setia Tuhan. Tuhan yang sentiasa akan bersama dengan kita, tidak jua apa jua keadaan di sekeliling kita. Serang Tuhan yang setia tidak bersandarkan kepada, tidak dipengaruhi oleh keadaan sekeliling. Tetapi seorang Tuhan yang beri janji kerana Engkau adalah Tuhan yang setia untuk menggenapinya. Oleh itu Tuhan, pagi ini Tuhan, kami doakan Tuhan supaya setiap kami akan terus hidup setia di dalam Engkau. Akan terus memegang janji Engkau. Hidup berdasarkan kebenaran Engkau Tuhan. Dan saya doakan Tuhan supaya setiap anak-anak kamu akan terus menikmati Tuhan keberhasilan, berkat Engkau dalam kehidupan mereka pribadi, dalam keluarga mereka, di tempat kerja mereka, di tempat kuliah mereka, di komunitas mereka. Mereka akan terus melihat keberkat Engkau dalam kehidupan mereka dan juga Engkau akan memakai mereka menjadi satu impact kepada orang sekeliling mereka sehingga orang akan melihat kesetiaan Tuhan dalam kehidupan mereka Tuhan. Oleh itu Tuhan, saya serahkan setiap anak kamu di sini. Tuhan, mereka yang telah jauh daripada Engkau Tuhan, dan mereka telah kehilangan kesetiaan. Pagi ini juga Tuhan, bawalah mereka kembali kepada Engkau Tuhan. Seperti Engkau telah katakan Tuhan, Engkaulah Tuhan yang setia untuk mengampuni dosa. Jikalau mereka datang dengan hati yang bertobat, hati yang sungguh-sungguh ingin kembali kepada Engkau Tuhan. Tuhan, saya percaya Tuhan, Engkau akan mengambut mereka, Engkau akan menunjukkan kasih setia Engkau kepada mereka Tuhan. Kami bersyukur untuk semua ini Tuhan, dan kami minta dan doakan dalam nama Yesus Kristus. Amen. Amen. Shalom dan Tuhan berkati. Shalom. Terima kasih kepada Sister Yancing yang sudah memberitakan firman Tuhan pada pagi hari ini. Ya, marilah kita hidup dalam kesetiaan kepada Tuhan ya. Marilah kita hidup dan melihat juga bagaimana Tuhan yang setia dalam kehidupan kita. Pada pagi hari ini kita ada beberapa pengumuman. Pengumuman kita yang pertama, kelas pendidikan Kristen yang akan diadakan esok malam ya, Isnin 1 Mac 8.30 malam dengan tajuk penyembahan. Saya menggalakkan setiap jemaat Tuhan untuk bersama-sama datang dan mengikuti kelas ini yang diadakan di dalam Zoom. Dan saya percaya setiap orang pasti akan dijamah dan diberkati melalui kelas ini. Link akan diserahkan kepada setiap ketua CG kamu dan kamu dapatkan dari setiap ketua CG kamu. Yang kedua, Mesbah doa online kita ya. Ini diadakan setiap hari Rabu 8.30 malam. Jangan pernah ketinggalan untuk terus bersama-sama bergabung di dalam Mesbah doa online ini, karena kami melihat banyak terobosan-terobosan yang Tuhan lakukan melalui doa ini. Amen. Dan jangan pernah ketinggalan untuk tetap bersama, sebab setiap doa-doa kita di saat kita datang berseru kepada Tuhan, dikatakan Tuhan pasti menjawab. Amen. Oleh karena itu jangan pernah berhenti. Dan yang ketiga, Connect Group kita yang diadakan setiap hari Kamis dan Jumat 8.30 malam. Dan setiap kamu saudara-saudari yang tidak atau belum bergabung di dalam Connect Group ini, kami menggalakkan untuk kamu mengikutinya. Karena kami percaya ada banyak ya aktiviti-aktiviti yang kita adakan di dalam Connect Group. Dan pastinya kita akan melihat pekerjaan Tuhan di dalam setiap perkumpulan kita. Amen. Dan seterusnya, pelayanan kanak-kanak yang diadakan setiap hari Sabtu
yang melalui Zoom ini, mari setiap ibu bapak galakkan anak-anak kita untuk mengikutinya ya. Duduk bersama anak-anak kita yang pastinya supaya setiap anak-anak kita ini bertumbuh di dalam pengetahuan akan firman Tuhan. Amen. Dan guru-guru sekolah minggu telah menyediakan yang terbaik ya untuk persiapan anak-anak kita ini. Oleh karena itu mari kita menghargai setiap guru-guru sekolah minggu yang sudah menyediakannya dengan membawa anak-anak kita datang mengikuti pelayanan kanak-kanak ini. Ini saja pengumuman kita pada pagi hari ini. Saya menggalakkan setiap jemaat Tuhan, mari kita memberikan persembahan kita. Kita mau berdoa untuk persembahan kita. Kita boleh memberikan persembahan kita secara online melalui bank account yang ada tertera di dalam dipaparkan di screen Anda. Dan mari kita memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Amen. Kamu boleh juga memberikan melalui e-wallet dan kamu juga boleh menyimpannya di dalam sampul surat. Saya percaya di saat kita memberi kepada Tuhan, Tuhan pasti membukakan berkat-berkat-Nya dalam kehidupan kita. Amen. Ini saja pengumuman kita. Mari kita bangkit berdiri, kita mau berdoa, kita mau menyerahkan, kita mau bersyukur buat pimpinan Tuhan sepanjang ibadah kita pada pagi hari ini. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapa. Bapa, kami bersyukur pada pagi hari ini karena Engkau Tuhan yang tidak pernah berhenti untuk mengasihi kehidupan kami. Engkau tidak pernah Bapa gagal di dalam setiap rencana-rencanamu dalam hidup kami. Terima kasih buat firman-Mu yang mengingatkan kami ya Bapa, untuk kami senantiasa hidup dalam kesetiaan ya Tuhan. Bapa, kami ingin terus Tuhan berada di dalam kasih-Mu ya Bapa. Dan pada saat pagi hari ini juga Tuhan, kami mau menyerahkan setiap tangan-tangan jemaat Tuhan yang memberikan persembahan mereka. Biar Engkau kembalikan berkat-Mu yang berlipat kali ganda, baik dalam ekonomi mereka Tuhan, baik di dalam setiap kesehatan mereka Tuhan. Engkau yang memberkati Bapa. Bapa, kami serahkan semuanya ibadah ini ya Tuhan ke dalam tangan Tuhan. Biar setiap apa yang kami lakukan memuliakan nama Tuhan. Yang paling penting biarlah firman Tuhan menjadi kekuatan dalam kehidupan kami. Kami mau menyerahkan jemaat Tuhan dimanapun berada ya Tuhan. Kami berdoa untuk jemaat Tuhan yang tidak ikut ataupun jarang mengikuti ibadah online ini. Kami mau berdoa supaya Engkau menjamah hati mereka, menggerakkan mereka Tuhan untuk memiliki satu kerinduan mencari wajah-Mu ya Bapa. Bapa, setiap jemaat Tuhan yang setia mencari Tuhan, Engkau juga yang akan menjamah mereka, meneguhkan iman mereka dalam setiap apa yang mereka lakukan. Biar nama Tuhan dipermuliakan. Kami serahkan semua yang bekerja, yang masih duduk di dalam bangku persekolahan mereka ya Tuhan, yang sekarang dalam universitas, kampus mereka Tuhan, kami mau menyerahkan ke dalam tangan Tuhan, supaya Engkau memberkati setiap jemaat Tuhan dimanapun berada ya Bapa. Kami serahkan supaya Engkau juga yang memimpin kami Tuhan, kelak kami akan berkumpul kembali di dalam gereja-Mu ya Tuhan. Kami mau menyerahkan semuanya ke dalam tangan Tuhan, biarlah Engkau yang memberkati. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Yesus kami mau berdoa. Haleluya. Amin. Tuhan memberkati kita semuanya dan shalom.